Tamassi tikilluakuttooritsi. Unnuk manna saqqummiinermi Ultima piffissami tulliuttumi uuma qaammatip tulliani nutaaq aallartittussaminngaanniit pilersaarutai malillugit aallartittussaq annerusumik unnuk manna eqqartuiffigissavarput. Premium poolimik ateqarpoq. Ultimalu suliffeqarfiuvoq ukiut arfineq-pingasungulersuni maannakkut pioreerluni. Ineriartoqqinnerup tulliani ikaarsaaleruttorfiani maannakkorpiaq nutaatut aallarteqqilersoq poolit allat pigeriikkatta saniatigut premium pooli. Taannali tikippallaartinnagu eqqaasissutissat assigiinngitsut eqqaasinnaavagut. Una saqqummiineq imatut tigussavat. Ilitsersuunneqarnertut, ilinniartinneqarnertut, allatigulluunniit ilinnut paasissutissanik tunniussinertut tiguneqarnissaa naatsorsuutigissavarput. Aningaasaliinikkut siammarsaanermi aningaasaqarnikkullu allatigulluunniit allagartaqannginnertaanni erseqqissaatigissavarput. Taamaattumik illit nammineerlutit peqataanissat aalajangiiffigigukku sapinngisamik ukua allassimasut assigiinngitsut misissorluaqqissaarlugit piffissami tulliuttumi peqataalersinnaanissat qilanaaralugu utaqqerujussavarput. Ultima maannakkut piffissami tulliuttumi annertuumik ingerlatilersimasaani illillu nammineerlutit aningaasaqarnikkut inissisimanerni piffissami tulliuttumi sivisuumik isumannaatsumillu aningaasarsiorsinnaanissamut periarfissamik ujartuisimaguit ujaaseqqinnissaq maannakkut pisariaqarpoq. Piffissami tulliuttoq qanoq ililluta aningaasanik aningaasaqarnitta apparaluttuinnarnerata ajornartorsiutillu assigiinngitsorpassuit takkukkaluttuinnartillugit aningaasaqarnitta tigussaasut, aningaasat tigussaasut pigisatit ikiligaluttuinnarnera aallaavigalugu kikkut tamarluinnarmik piffissami tulliuttumi soqutigisaat tassaavoq sapinngisamik pigisatsinnik amerlisaanissaq. Tamannalu pingaaruteqaqqissaarpoq isumannaalluinnaqqissaartumik iliuuseqarnikkut aatsaat tamatta ingerlattarnissaa kissaatigissavarput siunnersuutigissallugulu. Taamaattumik Ultima piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik inerisaqqinneqarnermini killiffia imaannaanngilluinnarpoq maannakkut iserfigilaartussaavarput. Killiffimmi maannakkut angusimasarput tassaalersimavoq suut tamavimmik piffissami tulliuttumi isumannaalluinnaqqissaartumik aaqqissuunneqarneranni iternga tikillugu piffissaq annertooq misissuataariffigereerlugu aammalu piffissangaatsiarsuaq atoreerlugu misilittarlugu assigisaannullu splittingimik taaguuteqartinneqartoq maannakkut piffissami tulliuttumi allannguerujussuartussaq peqataaffigissallugu aalajangiiffigisussaavarput. Itinerusumillu iserfigissagutsigu qanoq isumannaatsiginera tutsuiginartigineralu piffissami tulliuttumi minutsit 30 missarpiaat ingerlaneranni iserfigisussaassavarput. Taannalu taaguuteqartinneqarpoq Ultima Splitting. Splittingi maannakkut pigeriikkagut poolinik pigisaqarnikkut assigiinngitsunik aqqusaagaqareerluta. Maannakkut premium pooli aallartikkaluttuinnarnera torrallataalluinnartoq unnuk manna tusarfigissavit. Tusarfigisassat nutaaliorneruvoq suliffeqarfittullu siullertut iliuuseqartutut aallarteqqinneqartutullu naatsorsuuteqarfigisassat tassaalerpoq isumannaalluinnaqqissaartumik aningaasarsiorfissaarputit. Allaammi aningaasat akiliutigisimasatit tamaasa piffissap sivikitsup ingerlanerani tamarluinnaasa utertissinnaagakkit. Taannalu periuseqarnikkut splitting 2.0, tassalu 2.0 splittingi miningimut naleqqiullugu pitsaalluinnaqqissaartoq. Illit nammineerlutit peqataaffigissallugu aalajangiiffigigukku premium pooli peqataaffigilerukku aningaasaatitit taamaallaat piffissami tulliuttumi atukkiuttussaavatit. Aningaasallu taakku atukkiussatit piffissami tulliuttumi nammineerlutit aalajangikkarnik sukkulluunniit taakku aningaasat tigoqqissinnaavatit akiliutit tamarluinnaasa ukiup ataatsip iluani utertikkiartuaartussaagakkit annaasaqatiginngilluinnarlugu. Taanna buyback poolimut aningaasanik atukkiinermik aallaaveqaannarpoq. Taamaattumillu splittingi 2.0 siuliani naleqqiullugu ingasannerujussuartut maannakkut inissisimalluni aallartittussaavoq. Uagut atuisuusutut aningaasanik buyback poolimut atukkiiginnartussaavugut. Atukkiiguttalu piffissami tulliuttumi splittingimik tunineqartussaavugut, taannalu ullut tamarluinnaasa aningaasivitsinni toortaannguaq toorlugu toorutsigu Ultimanik pissarsisarnerput splittingimik peqassuserput aallaavigalugu annertusiartortumik toortagaq toorlugu pissarsisartussaavugut. Taannalu premium pooliminngaanniit splittinik pigisaqarnikkut aningaasanik atukkiisutut ilinnut tunniunneqartussaavoq. tunniunneqartussarlu illit nammineerlutit qanoq annertutigisumik akiliinera aallaavigalugu splitsinik pigisaqarlutit aallartikkuit piffissami tulliuttumi ullut tamarluinnaasa toortagaannguaq toorlugu aningaasanik tigusisinnaavutit. Piumasaqaataanngilaq ullut tamaasa toorsinissaq. Sapaatip akunnikkuutaarsinnaapput, ulloq allortarsinnaavoq, ullut pingasukkaarsinnaapput, qaammatikkuutaarsinnaavoq, piumalleraangamik toortagaq toorlugu. Piffissap ingerlanerani katersorusaarnerani naammagileraangakkit aningaasat Ultimat illit nammineerlutit aningaasiornermut tiguinnartartussaavatit. Taamaattumillu pissarsiassat rewardinik taaneqartartut uagut aningaasanik atukkiisutut, buyback poolimut atukkiisutut, taakku aningaasat Ultima pissarsiariinnartartussaavagut. Nuannequtaalu. Piumalleruit aningaasanik atukkiisutut, atukkiussatit splitsit pigisatit tunigukkit buyback pooliminngaanniit aningaasat ilinnut utertikkiartuaarneqartussaapput. Qaammatillu 12 ingerlaneranni qaammammut procentinik aalajangersimasunik piffissami siullermi naammassinissaata tungaanut utertikkiartuaarneqassapput ullormiit ullormut euronngorlugu aningaasartuutigisimasatit Ultimanngorlugu ulloq taannarpiaq tigusartussaagakkit. Assersuutitut taasinnaavarput 2200 euromik akiliisimaguit 2200 euro ukiup ataatsip ingerlanerani utertikkiartuaarneqassaaq. Taannalu piffissami tulliuttumi qaammatikkuutaartumik uteriartuaarnerani ullormi tassani Ultimanngorlugu europ nalinga tiguinnartartussaavat. Taamaalillutit taakkua pigisatit splitsit pigisatit buyback poolimut tuneqqikkukkit, utertikkukkit, aningaasaatitillu tigussallugit ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasartuutigisimasatit tamarluinnaasa tigussaavatit. Taamaalillutit tunigukkit ullormiit ullormut tigusartakkatit taamaallaat ulittussaapput. Naatsorsuutigiinnassavalli ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasaatitit euronngorlugit 2200 euroorsimaguit taakku tamaasa pissarsiarissagakkit ukiup ataatsip qaangiuppat. Taamaalilluni maannakkut inerisarneqartoq miningilu stakingilu ataatsimoortillugit piffissami tulliuttumi isumannaalluinnaqqissaartumik aaqqissuussinikkut annikitsuararsuarmik nukissamik atuinermik, tassalu isumannaalluinnaqqissaartumik sarfamik annertuumik atuiffiunngitsumik minerineq ingerlassinnaavat. Minerineq maannakkut qarasaasiarpassuit atorlugit, imminut akilersinnaassappat qarasaasiarpassuit atorlugit minerisoqartarpoq. Ullut tamaasa inuunerpit sinnera tamaat Ultimat tigusisinnaanerit premium pool peqataaffigigukku, taakkua ullut tamaasa toortagaannguaq toorlugu pissarsisinnaanerit qulakkeertussaavat. Atoruminartussaavoq, paarlaakkuminartussaapput Ultima pissarsiatit. Kortimut ikineqarsinnaapput, inumminngaanniillu inummut ajornaquteqanngitsumik tuniniarneqarsinnaallutik. Premium poolilu peqataaffigissagaanni siornatigut takoriikkatsitut assigiinngitsunik periarfissanik periarfissinneqarluta aallartittussaavugut. Akileerusussuserput aallaavigalugu utertitsiartornissarput sukkassappat qaffasinnerusumik pisigutta imminut akilersinnaanerpaassaaq. Taanna piumasaqaataanngilaq. Naqqaninngaanniit aallartikkiartuaaruit aningaasat utertittakkatit aallaavigalugit ikiseqqittarneq atorukku piffissami tulliuttumi annertusiartortumik Ultimanik ullut tamaasa tigusartagaqarnissat qulakkeersinnaavat. Eqqaamassavallu aningaasartuutigisimasatit atorusukkunnaarukku splitsimik pigisaqarnissat. Buyback poolimut tunigukkit splitsiutitit ukiup ataatsip ingerlanerani akiliutigisimasatit tamarluinnaasa utertissavatit. Pisiarineraninngaanniillu utertitsinissavit tungaanut Ultimanik akilerneqarfigisimasatit taakku uterteqqinneqarsinnaajunnaarlutik ilinnut nakkartinneqartartussaapput. Taamaattumik annaasaqatiginngilluinnarlugu sumiluunniit taamaattumik periarfissamik takunavianngilagut. Ujaasigaluarutta allamilluunniit nassaarnavianngilagut. Mikinerpaaq 220-qarpoq. Akileerusussuserput aallaavigalugu nammineerluta aalajangiissavarput splitsinik qanoq amerlatigisunik peqassanersugut. Uanilu takuneqarsinnaavoq splitsi iluitsoq ataaseq pigissagaanni kontrakti 0,5-it marluk pigisariaqarput, splitsi ataaseq taava pigissavarput. Taannalu 22.000 euromik akeqartussaavoq. Taamaattumik nammineerluta aalajangiissavarput akileerusussuserput aallaavigalugu ullormiit ullormut Ultimat tigusartagassagut qanoq annertutigitinnissaanut takorloorutsigit kisitsisit tullinnguuttut pissanganarluinnaqqissaartut tusarfigisussanngorpatit. Takorlooriaruk Ultimamik iluittumik pigisaqarlutit. Aallartikkuttalu premium pooli splitsit pigineqartut 1000-iuppata. Ullormullu 25 sinnilaarlugit Ultimat agguaanneqartussaapput 1000-inik splitsinik pigisaqartunut tamanut assigiimmik. Amerlasuunik peqarsinnaavutit, ikinnerusunik peqarsinnaavutit, taamaattumik ullormiit ullormut Ultima pissarsiassatit 0,025 Ultimaasussaavoq. Ukiup affaa qaangiuppat 4,5 Ultima pigissavat. Ullumikkullu Ultimap nalinga aallaavigaleriarutsigu 4000 euro maannakkut ataatsimiilaarlugu inissisimavoq. Ukiup affaa qaangiuppat 18.000 euronngorlugu, 22.000 euro aningaasartuutigisimasat, kontraktimut aningaasartuutigisavit annerpaartaa ukiup affaata ingerlanerinnaani utertittussaavat. Taakkulu kisitsisinngorlugit misissuataaqqilaarnartigit. 0,05, med 0,025 Ultima piffissami tulliuttumi 18.000-inngorlugu utertissinnaallugu paasereerpat, ullut 190 ingerlaneranni, ukiup affaata ingerlanerani. Aningaasartuutigereerpat taama annertutigisumik aningaasartuuteqassaguit 22.000 euro. Ukiup affaata ingerlanerani 18.000 euro utertereerlugu aalajangeriasaaruit splitsit pigisat tamakkerlugu utertiinnarusullugu. Taava ukiup ataatsip ingerlanerani 22.000 eurotit tamakkerlugu utertittussaavat. Taamaattumik annaasaqatiginngilluinnarlugu 18.000 euromik iluanaaruteqarlutit ukiup ataatsip ingerlanerani naammassisimasinnaavutit. Taannalu periuseq atorluaraanni namminerlu iliuusissanik assigiinngitsunik pilersaarusiorluaraanni periarfissatsialassuuvoq premium pooli aallartiaarfigissallugu, taannalu kingusinnerulaartukkut uterfigissavarput sooruna aallartiaarutta saniatigut pissarsiassaqartugut. Kisitsisinngorlugit takoqqilaariartigit. Naatsorsuutigeriartigu takorloorlugulu ulloq siulleq. Ulloq siullerpaaq premium pooli aallartippat tigusinnaalerutsigit juunip aallaqqaataani. Splittit iluittut tamakkiisumik hunnorujuinnaat pigineqarpata, aningaasartuutigisatta 800 procentia piffissami tulliuttumi ukiup affaani utertissimassavarput. Splittit 1000-iuppata 80 procent utertissavarput, splittit 10.000-iuppata 8 procent utertissavarput. Eqqaamassavarpullu Ultimap nalinga uninngaannartutut nalinga uninngasuunngimmat. Atuisuusutut annertoorujussuarmik uagut nammineerluta sunniuteqarfigisarparput. Pisiariumaneqarnera, atorumaneqarneralu aallaavigalugit piumasut amerligaluttuinnarpata Ultimap nalinga qaffakkiartuaarusaarluni aaqqissuussassaavoq. Maannakkullu paasereerparput aggustip tungaanut Ultimap nalinga maannakkuminngaanniit marloriaataaluunniit sinnilaarlugu inissinnissaa suliniutigineqarmat. Uagut tassani atuisuusutut siusinnerusukkut missaani aaqqissuusseqataasinnaavagut. 50.000-imut qaffariasaassappat aningaasartuutigisatit tamakkerluinnarlugit 100 procentia aningaasartuutit ukiup affaata ingerlanerinnaani utertittussaavat. Pigisatillu tamaasa utertikkukkit splittit pigisat tunigukku aningaasaatitit amerlanerunngorlugit tiguinnartussaavatit. Taamaattumik splitsimik ataatsimik pigisaqarnerminngaanniit splitsinik qulinik pigisaqarnerup aningaasartaatigut nikinganera uani takuneqarsinnaavoq. Ultimallu nalinga qaffakkiartuaarusaarpoq piffissami tulliuttumi ukiup naanissaata tungaanut 20.000 euro qummut qaqinissaa naatsorsuutigissavarput. Ultimap nalinga ataaseq 20.000-imut qaqisimanissaa naatsorsuutigisinnaavarput. Taamaattumik Ultimat splitsit amerlasuut pigigukkit piffissamilu tulliuttumi utertittakkatit Ultimat amerlatsikkiartuaarsinnaapput. Taannalu inuunerpit sinnera tamaat toortagannguaq pigalugu, inuunerpit sinnera tamaat toortagarlu pigiumajunnaarukku buyback poolimut aningaasaatitit utertikkumasinnaavatit. Utertikkumagukkillu ullormut toortagannguaq taanna soorunami toorsinnaajunnaaginnartussaavoq. Taamaattumik ullut tulliuttut pingaaruteqarluinnartut paasisaqarfissat tassaalerput maannakkorpiaq juunip aallaqqaataata tungaanut saniatigut splitsinik akeqanngitsunik pissarsisinnaanitta qaffasinnerpaaffimmininngaanniit ammut appariartuaarpoq sapaatip akunnikkuutaartumik. Maannakkut 360 procentimiippugut. Splitsi ataasiinnaq piginagu, splitsi 3,6 ataasiinnaq akilerneratut pingasoriaataa sinnilaarlugu splitsit pissarsiarisartussaavatit. Taamaattumik toortakkaminngaanniit pissarsiffigisartagassarninngaanniit maannakkut pingasoriaataa sinnilaarlugu utertitsisarneq piffissami tulliuttumi qulingata tungaanut atuppoq. Tallimanngorpat unnukkut qulingiluanut 20 procentimik ilanngassaaq 340-nngorluni. Sapaatip akunnera qaangiuteqqippat 320-nngussaaq, ammut ingerlarusaassaagut nulinngornissaata tungaanut. Nulinngorpallu saniatigut premium poolimut promo atuukkunnaartussaavoq. Aningaasanik utertitsinissamut naatsorsuisarfipput uagut nammineerluta isertarfitsinniittoq piffissami tulliuttumi naammassineqariarpat, aningaasaleerusussutsit qanorlu amerlatigisunik utertitsisinnaanerit piffissami tulliuttumi naatsorsorsinnaalertussaavat. Ultimallu maannakkut nalingata qaffakkiartornissaanut annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq tassaavoq halvingi. Taamaalillunilu hyperdeflationary tokenitut inissisimasuulluni. Taannalu imatut isumaqarpoq: Sukkasuumik nalinga Ultima qaffakkiartussappat, Ultimat anillatsinneqartartut affaannanngortarneri piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik isumaqalertussaapput. 2024-mi halvingi siulleq aqqusaareerpoq. Halvingitta tullia aqqusaartussaassavarput ukioq manna, ukioq naatinnagu. Maannakkut halvingit piffissami tulliuttumi ukioq ataasikkuutaaraluartut uani premium peqataaffigalugu ukiumut marloriarluni halvingeqartartussaavoq. Taamaattumik Ultima tigussaasut anillatsinneqartartut ikilialittuinnartillugit piffissami tulliuttumi Ultimap nalinga piffissaq tulliuttoq qaffakkiartuaarusaarnera annertuumik malugiartulertussaassavarput piffissaq tulliuttoq. Maannakkut 4000 dollarit ataasimalaarlugit inissisimavoq. Ullualunnguit qaangiuppata, sapaatip akunnialunnguit qaangiuppata 4000-imut qaqiumaarpugut. Tassanngaanniit 5000, 6000, 7000, 8000 aggustip missaani angoreersimassavarput. Aallartiaarnikkut taakkua nalinganik marloriaatinngortoorneq tamavitta aqqusaarsinnaavarput. Taamaattumik eqqaamasassaq pingaaruteqarnerpoq Ultima tigussaasut anillatsinneqartartut ikiliartuinnaavitsillugit, piumaneqarnera annertusiartuinnaavitsillugu, atuisuusut amerliartuinnaavitsilluta Ultimap nalinga piffissami tulliuttumi qaffakkiartulertussaavoq. Maannakkullu Ultimap nalingata appasinnera uagutsinnut tamanut iluaqutissartalerujussuuvoq. Taannalu aalajangersimasumik peqquteqarpoq. Arlaannilluunniit pisigutta Ultimat akiliutissagut amerlasuukasiit blockchainimut parnaarullugit inissittarpagut. Taamaattumik tigussaasut Ultimat sukkasoorujussuarmik ikiliartorput maannakkut. Ikiliartornerallu ilutigalugu piumaneqarnera Ultima annertusiartortussaavoq. Nalinga sussava qummut aallariartoqqilissaaq. Maannakkut appasinnerpaaffissatut isigisarput 4000 ataatsimaarnera piffissaq tulliuttoq ammut ataateqqinniarnissaanut naatsorsuutigissanngilarput. Halvingerpummi ukiut affakkuutaaginnarlugit pisartussaammat. Halvingip kingorna Ultima anillatsinneqartut ikilippata, agguarneqartussat ikilippata, Ultima tigussaasut ikiliartortillugit piumaneqarnera annertusiartortillugu Ultimap nalinga qaffakkiartulertussaavoq. Blockchaini aningaasarsiorfittut atussagaanni, imaluunniit krypto aningaasarsiorfittut atussagaanni, malittarisassannguit tallimat pingaaruteqarluinnaqqissaartut maannakkut iserfigilaassavagut. Sukkulluunniit akia appasinnerpaatillugu pisisassaatit nalingalu qaffassimappat aatsaat tuniniaasarlutit. Aappaattut. Ukiuni tulliuttuni pingasuni tallimani pigisatit uninngaterusaakkit imaluunniit pingasoriaatinngorsimappata, quleriaatinngorsimappataluunniit taakkuluunniit akornanni akiperusutat angusimappagu pigisatit tuniniarsinnaanngussavatit. Pingajuattut. Pigisatit ullormiit ullormut, qaammammiit qaammammut amerlisarusaakkit. Taamaalillutit pissarsiassatit amerlatsikkumaarmata annaasaqarsinnaanissallu appasinnerpaaffissaani inississinnaalluni. Sisamaattullu annaasaqarfiup nalaani tuniniaagisaannarit. Taamaattumik pigisavit annaasaqarfiup nalaani uninngaterusaassavatit utaqqissaatillu nalittoriartulermata. Tallimaattullu pingaarnerpaatut qulaaniittut sisamat qanorluunniit piffissami tulliuttumi iliuuseqapallanniarnikkut ajornartorfimmiluunniit sapinngisamik qulaaniittut unioqqutinniarsaakkit. Taamaalillutillu taanna periarfissaq blockchain aqqutigalugu aningaasarsiorsinnaaneq Blockchainilu aqqutigalugu aningaasarsiorsinnaaneq imatut maannakkut aqqutaavoq. Suna tamarmi qitiusuminngaanniit aqunneqarani, blockchainiminngaanniit aqunneqarluni. Kikkunnit tamanit isumalluuteqarani, blockchain illillu akornassinni, taamaallaat isumaqatigiissummik pilersitsinikkut. Taanna pisussaavoq. Suliffeqarfimmik allamilluunniit utaqqisaqassanngilatit aningaasaatit tigunissaanut. Illit nammineerlutit blockchainiminngaanniit tigunialerukkit, nammineerlutit aalajangiinnartussaavat qaqugu tigussanerlugit. Ullormiit ullormut toortagaq toorlugu, pigisatit Ultimat pissarsiatit kortimut ikineqarsinnaapput, imaluunniit ilummut allamut tuniniarneqarsinnaapput, aningaasanngorlugit taakkua pissarsiassatit, pissarsiariinnartussaavatit. Premium pooli maannakkut tallimanngornerup tungaanut qaffasinnerpaaffia 360 procent. Aallartikkami qaffasinnerpaalluni 400 procentimeereernikuuvoq. Maannakkut aappassaa appareerpoq. Pingajussaanut apparpat 340-innarmut appartussaavugut. Taamaattumik Ultimanik utertitsinissamut periarfissat annikilliartorpallaartinnagu. Sukkasuumillu utertitsissaguit pingasoriaataa sinnerlugu utertitsisinnaaneq angumeriartaripallaguk. Premium poolimik pigisaqaruit sukkasuumik Ultimanik utertitsisinnaanerit taamaalillutit takusinnaavat. Neriuppunga premium pooli annerusumik apeqquteqarfigisimassagukku immiussinnaammasseriarpat apeqqutit sammilaarlugit immiussinerup tullia aallartikkumaarpara, kisitsisit aamma takusassanngorlugit sammilaassagatsigu. Qujanarlu unnuk manna malinnaatsiaravit. Immiussaq nangeqqiinnarparput. Immiussaq siulleq premium pooli maannakkut eqqartoreerlugu, maannakkut kisitsisit iserfigilaariartigit. Kisitsisit 360 procenti, 340 procenti qanoq annertutigisumik naggataani isumaqalersinnaanera iserfigilaassavarput. Akit assigiinngitsut 220 euro, 550 euro, 1100 euro, 2750 euro. Taakkua qanormita splitsinik annertutigisumik pissarsiffigisinnaavugut promo atornagu. Saniatigut procentinik pissarsianata. Mikinerpaaq pisiarigutsigu, tassalu 220 pisiarigutsigu, 0,01 splitti pissarsiarissavarput. 0,01 splitti. 360 procentimiinnerani 0,01-iinnaq pissarsiarinagu 0,036 splittit pissarsiarissavagut. Taamaattumik pingasoriaataa sinnilaarlugu splitsinik pigisaqarsinnaaneq akiliut ataasiinnaq, ataasiaannarlugu akiliigutta saniatigut pissarsisinnaanerput atorluagassaavoq. 220-arama 0,01 splitti pissarsiarisussaagaluarlugu 0,036 splitti pissarsiarissavakka. Taannalu sapaatip akunnikkuutaartumik appariartornera apeqqutaalluni. Takoriartigu qanoq sukkatigisumik appariartorneq qanoq annertutigisumik sunniuteqarsinnaanersoq. 340 pigutta 34-nngussaaq. 320 pigutta 32-nngussaaq, 30-nngussaaq, 28-nngussaaq, allaat 260-ianngutsigit 26-innanngortussaavoq. Suli 20 procentimik appariartoqqikkumaarpoq sapaatip akunneri tulliuttuni. Taamaattumik aallartiaarneq maannakkut annertoorujussuarmik isumaqalertussaavoq. Pingaartumik Ultimap nalinga taama appasitsigitillugu sukkasuumik utertitsinissatsinnut pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq qaffasinnerani pisipallannissaa. Iluitsoq pigissagutsigu paasereerparput splittit affat marluk pigisariaqarlutigit. Affat marluk pisiarigutsigit Ultima maannakkut tunissavaatigut affaannaanngitsumik, kisianni affat marluk pisiarigutsigit 3,6 splittit pigilersinnaavagut. Taannalu sukkasoorujussuarmik appariartortussaasut takuneqarsinnaavoq. Taamaattumik sapaatip akunneraninngaanniit sapaatip akunneranut appariartornerit sapinngisamik atorluagassaapput. Aallartiaaraanni splittit pissarsiassat qaffasinnerusussaapput. Taakkulu kisitsisit ataatungaaniit takulaassavagut. Taamaattumik splittit mikineq pisiarisimagaanni, taannalu 1637 kroner missarpiaannaani akeqarpoq, akitsuutigalugu ilanngunnagit Ultimanngortitsinermi toqqaannartumik naatsorsoraanni. Taakkulu piffissami tulliuttumi splittit pigineqartut aallartikkutta juunip aallaqqaataani 1000-iinnaappata ullormut Ultimat agguarneqartuninngaanniit pissarsiassat splittimut ataatsimut 0,02592 Ultimanik pissarsiassaagut. Taannalu splittimut ataatsimut promo atornagu naatsorsugaavoq. Taannalu aningaasanngorlugu imatut naleqartussaavoq. Dollarinngorsinnarlugu qallunaat aningaasanngorlugu. Splittip iluitsoq ataaseq pigisimagukku ullormut 632 kroner utertitassavara. Ullut tamaasa. Ultimap nalinga maannakkorpiaq 3488 missaanniippat. Taakkulu kisitsisitai allanngoriartorsinnaapput, eqqaamassavarput, promotaa aallaavigalugu maannakkut naatsorsuinnginnatta. 1000 kisitsisitaa aallaavigeriartigu ullormut utertittakkagut Ultimap nalinga 5000-imut qaqippat, takoriartigu qanormita annertutigisumik utertitsissaanga. Ullormut 900 kroner. Qaammatip ataatsip ingerlanerani 27.000 kroner, imaluunniit ukiup affaani 163.000 kroner. Eqqaamassavarsi promop kisitsitai qulaaniittut pingasoriaataa sinnilaarlugu suli uani naatsorsuinnginnatta. Taamaattumik annertuumik malunnaatilimmik aallartinnermi piffissaq tulliuttoq annertuumik sunniutilimmillu malunnaatilimmillu perusukkaanni aallartiaarneq pingaaruteqartupilussuuvoq. Saniatigut procentit pissarsiassat qaffasinnerpaaffiani pisisimanngikkaanni suli angumersisinnaavugut. 400% angumerisimanngikkussiuk, 380% angumerisimanngikkussiuk, 360% suli pitsaasukasiuvoq. Ullut tulliuttut pingaaruteqarluinnaqqissaartut malinnaaffigissallugu tassaavoq oqaatigereerneratut Ultima tigussaasut maannakkut assigiinngitsunik pisigutta 220 euromik pisissagutta Ultimarpaalukasiit atortussaavakka. Taakkulu blockchainimut qeritissavakka piffissaq tulliuttoq uninngarusaartussaapput tiguneqaqqinnissami tungaanut. Tigulerutsigillu Ultima tigussaasut amerliallattussaapput, taamaattumik pisigaangatta blockchainimut qerititsisarnerput atukkiigaangatta qerititsisarneq piffissami tulliuttumi Ultima tigussaasut ikiliartorneranut sunniuteqartussaavoq. Taamaattumik Ultima nalinga qummut ingerlarusaalertussaavoq piffissaq tulliuttoq. Taanna avaqqussinnaanngilarput. Taamaattumik aallartiaarnerup pingaaruteqassusaata aappaa tassaavoq aallartinnermi Ultimat imaluunniit splitsit pigineqartut ikinnerpaaffissaminiittarput. Ulloq siulleq 1000-it missaanni naatsorsuutigeriartigu 1000-iussappata suliffeqarfiup Ultimap 22 million euro kaaviiaartittariaqarpai. Taamaattumik iluitsup ataatsip akia 22.000-imiikkami. 22.000 euromiippoq premium splitsi ataaseq. Kaaviiaartitsinerit 22 millionimiippata splitsit 1000 pigineqartussaapput. 66 millionimiippata splitsit 3000 pigineqartussaapput. Agguagassat taamaalillutik Ultima ullormut pissarsiassat appaallalaartussaapput. Taamaakkaluartoq ullormiit ullormut tigusartagassat aningaasanngorlugit splitsit iluittut pigigaanni tassani takuneqarsinnaavoq. Kisitsinilu paasiuminartunngorlugu una erseqqissaatigiinnassavara naatsorsuinermi atugassiaq maannakkorpiaq suli naammassineqannginnami. Taamaattumik promo atorlugu naatsorsuissagutta lormeqaannera saniatigut ikiortigilaarumaarparput. Maannakkorpiaq splitsit pigisakka mikinerit marluupput. Tassalu 0,02. Splitsit maannakkut pigivakka. Qulakkeernikuupput. Juunillu aallaqqaataata tungaanut ilaartorusaarnissaa ulluni tulliuttuni tassa piinnartussaavoq. Taamaattumik promo atornagu naatsorsuineq uani takoriartigu ullut 30 ingerlaneranni aningaasanngorlugit qanormita annertutigisut utertissinnaavakka. 440 euro maannakkorpiaq aningaasartuutiginikuuara. Nammineq aningaasuinninngaanniinngilaq. Taamaallaat Ultimaminngaanniit utertittakkannik, poolini allaninngaanniit utertittakkanninngaanniit, utertitseqattaarnerminngaanniit aningaasanik ikiseqqinnermik taakku aningaasat atugaapput. Taamaattumik Uanga aningaasaliinermut annernaateqanngitsumik 0,02 splitsit maannakkut pigilereerpakka. Ullut 30 ingerlaneranni qaammammut, ullormut qaammammullu qanormita aningaasat tigusinnaavakka. Qaammammut 380 krooni. Imaluunniit ullormut 13 krooni. Ullormut 1 dollari sinnilaarlugu. Aningaasartuutigisaq 440 maannakkorpiaq promotaa atornagu. Aali promotaa atornagu. Qaammammut 380 krooni. Taamaattumik promotaa atorlugu naatsorsuissagutta, maannakkullu kisitsisitaa atorlugit naatsorsueriarutta. Lommeregneri saniatigut uani nuisatilaarpara, skærmimi nuinngilaq. Kisianni tamatta nammineerluta naatsorsuileriarutta 380 qaammammut gangiinnassavara 3,3. 1368 krooni. Qaammatit tamaasa. Imaluunniit ullormut aningaasat tigusartakkat 45 krooniussapput. Katillugit aningaasartuutigisat 3274. Taakkumita qanoq sukkatigisumik utertissinnaavakka. Ullormut 45 krooni utertittarlugu. Taamaattumik taanna kisitsit 3274 agguassavara 45-mik. Tamatuma missarpiaanimmat. Ullut. Naammassagatta ullut 72-iinnaat ingerlaneranni aningaasartuutigisimasakka tamaasa utertissavakka. Promo atorlugu. Taamaattumik isumalikasiuvoq promo atorlugu qaffasinnerpaaffiani aallartiaarneq sukkanerusumik aningaasanik utertitsinissamut aqqutissamik ammaassisussaammat. Ullut 72-iinnaat qaangiuppata 440 euro aningaasartuutigisimasara tamaat utertissavara. Taakku saniatigut piffissaq tulliuttoq ullut 72 qaangiutereerpata saniatigut Ultimanik utertitseqattaartussaavunga. Ullut 73-issaat, ullut 74-issaat ilai ilanngullugit. Piumalleruma 440-tikka ukiup ataatsip ingerlanerani aamma utertikkiartuaartussaavakka. Annaasaqaatiginagu aningaasanik atukkiinera splitting 2.0 taama torrallataatigivoq. Splitting ilisimareerparput, aqqusaareerparput, allaaninngorluni maannakkut aaqqissuunneqarnermini aningaasaatitta tigussaasut blockchainimut atukkiunneqarneranni tassanerusaassapput atukkiussatut buyback poolip iluaniillutik. Splittit pigisakka tamaasa tunigukkit 0,02 splittit pigisakka 440 ukiup ataatsip ingerlanerani taakku procentit 5 procent ukiup affaani siullermi, 10 procent qaammatini tallimani, taavalu sinneruttup procentii ukiup ataatsip ingerlanerani tamaasa tiguinnartussaavakka, 440 euro tamakkiisumik utertissavara ukiup ataatsip ingerlanerani. Annaasaqaatiginagu atukkiussininni, splittimik pigisaqarninni, ullut tamaasa toortakkami toortagaqarnermi aningaasanik utertitsisarnera annertusiartuinnavittussaavoq. Kia periarfissaq taamaattut naaggaarsinnaavai, tamatta naamiorpasippoq. Kisitsisilerinerput apeqqutissaqarfigigussiuk immiussineq unitsillattaaq. Taamaattumik una immiussaq tamanut siammarsiuk kikkunnut tamanut atorluaqqunaqimmat. Aallartiaarneq, splittit pigineqartut agguarneqartussat ikinnerpaaffianiinneranni aallartikkaanni sukkanerusumik utertitsinissaq naatsorsuutigissavarsi. Kisitsisilerineq unitseriarlugu apeqqutit erniinnannguaq aallartissavagut, qujanarlu malinnaagassi.